Chabwino kumene tili kuno ndi ku Balaka Stadium tikulandireni ndi kumene tikupangira program yathu lero yakutakata ndi mpamba wa Neef. Monga mukuziwa kuti program ija ya kuti bungwe la Neef yakwanisa kuongoza Ngongole zokwana zopitirira 100 billion kwacha. Chikondwerero chimene chayo chikufika pa chimache lelolo kumene tili kuno mmene mukuonera ndi ku stadium. Malo ano mlendo olemekezeka ndi President Lazarus McCarthy Chakwera. Tisanafike nthawi imeneyo kuti tione mmene zikhalire ndikucheza ndi awiri atatu mamulumuzana makamaka anthu amene atengapo gawo pa ndalama zimene zizi za 100 billion kwacha kuchokera ku Neef. Ndikulandireni ku program yathu lero. Ine ndi Lasonatu Welpanda. Tuntu wabwera kudzathirira umboni kuti 100 billion yapita kwa anthu. Inuyo ndi mmodzi wa anthu amene matenga ndalama zimenezo. Zoona. Mutsiku la lero ndi tsiku losangalatsa kwambiri. Chifukwa ineyo ngati mmodzi mwa anthu amene ndapindula ndi Ngongole ya Neef. So malo ano ndi malo amene akhoza kuchitira umboni za zimene zachitika. Kotero kuti ine ndi mmodzi amene natenga ndalama mu 100 billion imeneyi zokwana 60 million. Ndipo mu 60 million imene inakwanitsa kukagwira ntchito yomwe makapanga ya ulimi imene nali ndi anthu mwina over 600 chakuti amene magwira nawo ntchito. Apindulaso chokera ku 60 million omwe ine natenga. Pamwamba pa zimenezo ndikuti ineyo ngati mulimi ndapindula kwambiri kotero kuti ngakhale Ngongole imene ya 60 million imene natenga ninabweza yonse pakamodzi 71 million chakuti chifukwa naona kuti ndapindula. Ndithuta bwana. Njeno makamaka kukambaza mwambo umenewu ndimamva tekesera yoti inuyo mpaka namwaganiza zoti mutenge mphaso mwapasa ya president malomota ya president akupasa ndi mphaso mwatenga mphaso ndi zikukhala bwanji. Sotu pamene potu tinena kuti ndipereke ineyo naona kuti ndipereke mphaso kwa president. Andi mphaso ndaitenga ineyo kuti ndapase chifukwa choona mmene ineyo zinthu zilili. Nali munthu amene nalosawerengeka mbuyo. Koma chifukwa cha Ngongole imene ya Neef nditapasidwa ndalama zokwana 60 million. Lero ndine munthu wati ndithu ayi anthu akulozerana. Kotero kuti bwera kumene ndabwera kunoko ndabwera pa galimoto yanga ndithu ya nyuwani agizo. Latest model 2018 munthu wati ndinalibe china chilichonse. Komanso ndi makopiti ku banki amene ndapindula choka ku ntchito amene ndinagwira. Ngongole nditabweza. Zindizifo zokwanira kuti president apase mphaso kuti azindikire kuti iwo masomphenya awo atheka. Asintha fund amene ndinalibe chilichonse kufika anthu oti pana anthu akulozerana. Ndizifo zokwanira kuti ndipereke mphaso kwa president. Ndiye ntchito imodzi imene a president atagwire kunoko ndikukhazikitsa chigawo chachiwiri cha Ngongolezi. Izi tukamba za 100 billion ndi phase 1. Ndikubwera phase 2 imene kukambidwa za 350 billion. Inuyo ngati mmodzi amene ukukumwapindula kale ndinu okonzekera bwanji kugwirabe ndi Neef kumapita kusogolo. Ineyo ndine okondwa kwambiri mu tsiku la lero monga ndanena kale kuti amene akuonjezera ndalama zina mu tsiku la lerolo pali modzi lokhalo limene likuthandiza kwakukulu kuti lisinthe zinthu mdziko muno. Choncho amene atenga ndalama zina nkukhazikaso ndi mwambo waukulu monga kuchitikira pano ndi umboni waukulu kuti dziko likusintha andi dziko pakali pano lasintha. So ngati atenga makopiti ena kuyika mmene munde kuti ifeyo ngati mboni amene tabwera kuti tasintha kuchoka komwe tinali kufika pamene tilipa azindikire kuti ndalama zina zimene akuponya mmenemo asintha anthu ambirimbiri. So ngati inene khani nakwanisa kutenga 60 million nkukwanisa kumagwira ntchito ndi anthu osachepera 600 ndikuti ngati aponya ndalama mthumba limene lili 100 billion plus azindikire kuti malawi basi wasinthiratu kompulitire muti ndizofunika kwambiri zimene akuchitika malo ano andi ifeyo anthu mdziko muno ndife anthu osangalala ndipo mamodzi mwa iwo ndineyo ndipo ndine mboni yokwanira ndithu kuti zinthu zasintha kudziko kuno malawi komwe ronse wafika ndipo anthu tikusangalala monga zililimo. Pomaliza ndimafuna mubwerezenso kufunikira kwa mwambo uwu ndikotani kuti mpaka na dziko lasonkhana panopo pali anthu ambiri kwa basi ndi mtsogoleri weniweni wa dzikoyo kudzayikira umboni kuti kwa ndalama iyi yapita pa ground kubwera ndalama ina akuti swanu ndi mpaka na ukachita mwambo umenewu inu mukuti bwanji. Mwambo ndi ofunikira kwambiri
chifukwa utsekula anthu m'maso kumalawi kuno kuti azindikire kuti chikuchitika ndi chani. Eti ifeyo ngati anthu amene tinali oyambirira uthamangira kubungwe la Neef ukapindula monga ndanena kale kuti nali anthu osawerengeka timaphambewa, koma lero ndife anthu oti pakali panopo anthu akulozerana zomwe zachitika mu 100 billion yoyambayo. Ndiyoti mwambo ndi othandiza kuti amene samadziwa pakali pano aone ndi kudziwa kuti zinthu zikutheka choncho. Mwambo uli pano ndi ofunikira kwambiri koto kuti ngati dziko la Malawi ifeyo ngati zika za dziko tasintha tikuperekera umboni azathu amene sakudziwa zaizi athamange ndithu kwa lero lino kuti abwere apite ku ofesi ya Neef. Andi ubwino wake bungwe limene la Neef ndi bungwe letu labwino kwambiri moti ndikafika pepo ndinganenso maone kuti president ndi munthu wa mwayi. Mwayi imene tikuwa president wakuti masomphenya awo amene anali nawo anakwanitsa kuona kuti akugwira ntchito ndi azathu amene ali ku Neef eti ngati ma staff. So chifukwa choti anthu aku Neef kuja ndi anthu amene akukwanirisa masomphenya president. That's why tikubwera pano tachita umboni ndipo ndalama zambirimbiri zifuna kuperekedwa zina ndi mwayi kuti dziko lidziwe kuti ndalama zimene zikupita ku bungwe la Neef ndi ndalama zimene zikuyenera kugwira ntchito moyenera ndipo dziko lisintha china chonse chimene chinali chosatheka chikutheka pakali pano. Mawu anu omalizano akhala otani kupita kwa Malawi ambiri amene akuonera nkhani ndi chimwemwe ndi chisangalalo 100 billion yapita kubwera ina kusogolo. Ine tiuthenga umene ungapite kwa Malawi phunziro lalikulu ndikhale ineyo, chitsanzo chachikulu ndikhale ineyo. Kwa iwo amene amandidziwa amene ali kufupi ndi kumene ndimakhala mmene ndikulankhulamu akuvomereza kuti munthu yudi anali munthu amene analibekena kalikonse. So ufunikira kwa izizi ngati dziko tiye titengepo mbali ndipo mmene apresident amene kuti akufuna Malawi wokomera tonse njira yomwe iwo anakhazika ndi kukhazika thumba la Neef limene kwa ine amene mulibe kuthekera mukapita kukatenga mthumba limene jamiro yanu isintha ngati dziko tipita kutsogolo zonse ziziyenda bwino umphawi umene unalipo tisiyana nawo. Kotero kuti Neef ikuthandiza anthu kulekana ndi umphawi ngati mmene ndege imalekanana ndi doti ndithula bwana. Ameneyo Lyson Atwell Banda mulimi ameneyo amene akusimba lokoma chifukwa cha ngongole zimene za Neef anatenga 60 million batulina banabweza kale zambiri za iwo ndi zimene takhala tukamba ma program osiyana aja uku ndikuphera mphongo chabe kuti panopo pamene tili pamwambo umene pakainde pamwambo umene kuti no Neef yakwanisa zimene zizi ndikucheza ndithu ndi Amalawi ena ndi ena amene apindula zimene Nkhani imene gwire mmanja ndionena kuti ndithu programu ilipo ikupitirira akuti lelolo akhazikitsanso phase 2 ya ngongole zimenezi. Chonde pitirirani kutsatira mmene mwamvera ochokera kwa Lyson Atwell Banda. Nkhani ndiyogwirika mmanja ngati zikukanika mwina ndinuyo ndiye muzifunse kuti kuti so ndizingomvera anthu ine sinditenga nawo gawo at least phase 2 mukhalemo mkati mwa chimene chichi. Tiye ndikhale limodzi tipitirire kumvera mmene zikukhalira. Kucheza ndi Malawi amene atenga nawo gawo mu 100 billion wacha imeneyi pano tili ndi mmodzi mwa achinyamata amenezo anatenga nawo gawo. Poyamba muti pasa zina lanu komanso mutiuze business imene wakhala mukuchita. Ine zina langa ndi Yamikani Klasika Chingwe amene ndili mwini wake wa kampani yathu Yamis Import and Export. Timapekezekera ku Lilongwe. Ife timagulisa ma corporate uniforms, ma promotional items, protective clothing, equipment, office consumables. So pano apa ndikuona mwayilovala Yamikani chairman Yamis imene ndiye branding imene katundu uyu ndi wanu wopanga nokha. Yes, katundu uyu ndi wathu komanso tikutengera chisanzo chabwino chimene His Excellency Dr. Lazarus Makafe Chakwera amakamba kuti you can start small but think big. Kumayang'ana kutsogolo monga imene mukuona apa talemba kuti chairman sonyeza kuti ndi masomphenya kuti tizakhale ndi makampani akulu mafactory akulu mdziko linolo kuti katundu wambiri amene tikugulisa pakale pano tizapangira konkuno kumalawi konkuno zimene zizathandizireso kulemba ntchito achinyamata nzathu komanso achikulire komanso kubweretsa chuma mdziko lino. Mwayankhula mokoma ndisanayiwale mundipangire anga malaya ngati amenewa. Tikwirizana mmene zingakhalire zandigwira mtima. Mwambo umene tikuchita lero wa 100 billion kufunikira kwake ndikotani kuti tikakumane tonse kubaibisa mwambo umene phase imene yathayi ndikumayang'ananso phase imene ikubwera kusogolo kufunikira kwa mwambo umene inuyo ngati mmodzi mwa Malawi amene mwatengapo gawo mu 100 imene yathayi ndikotani. Ndikuziwa kwa ena amene ali pano komanso ena amene akutimvera kapena kutionera angathe kumakhala ndi mafunso kodi a Neef akuti apereka 100 billion
ndalama zimene zizi zapita kuti kodi anthu ake amene analandira ngongole zimenezi ndi ati. Ine ndifuna ndasikimikizire amalawi onse amene akutimvera kutionera komanso kuchitira umboni kuti ndalama zimene zizi za nkhani 100 biliyoni zimene zaperekedwa ku ngongole kwa amalawi okwanira 170,000. Ineyo Yamika Nicholas Kachingwe ndine mmodzi amene ndinachitapo mwayi kuti ndikhale kwa anthu olandira ngongole zimenezi. Ineyo bwana Patrick sakunamize mukuziwa kale kuti mabizinesi kumalawi kunoko ambiri amakhala ovuta chifukwa chosowa kapitolo. Ineyo business imene ndimapanga ndiyopanga supply katundu maofesi aboma kapena osakhala aboma. Ndiye nthawi zina chifukwa cha malamulo abwino amene anakhazikitsa bwana president okuti ifewa amabizinesi ang'onoang'ono tizitha kupeza makontrakt amavumbwa koma akatipasa makontrakt aja mipamba yoti tikagulire katundu tikapange supply sitimakhala nayo. Zimapezeka kuti makontrakt aja kutilanda chifukwa chitakanika kupanga supply. Koma anifi nditamva pa radio ananena kuti ali ndi package ya order finance imene kwa anthu amene timachita makontrakt ife tikapeza contract tingathe kupita ku Neef kundizipangizo zoyenereka kuti athe kutibwereka ndalama pa chiwongolazanja chochepa kwambiri kuti tikwanise executing our contracts. Nde ineyo ngongole ya ku Neef imene ndapindula nayo kwambiri ndiye order finance pakali pano ndatenga ndalama zokwanira 100 miliyoni. Ndatenga kwayamba 30 miliyoni nazatengaso 50 miliyoni kuzatengaso 30 miliyoni imene ndikumalizisa chapo mpano imene yandithandizira kuti moyo wanga utukuke kwambiri. So pakali pano sitili pano kungonena kuti ndalama izi tinatenga ngongole koma tili pakali pano kusangalala kuti amalawi ochuluka 170,000 apindula. Ineyo komanso ineyo ngakhale ndapindula ine ndi banja langa komanso azinzanga anthu ondizungulira apeza mwayi wa ntchito pakali pano ndi anthu a ntchito okhazikika okwanira 10 komanso ndi masuppliers ena amene amatibwezera katundu. Ndinu okonzekera bwanji ino chigawo chachiwiri chimene chikubwerachi chimene akukhazikitsanso lero a president phase 2 ya ngongole za Neef mawu anu omaliza. Ineyo malo mwa anthu onse tili okondwa kwambiri ndipo osangalala monga amene ndanena kale kuja kuchoyambirira kuti ineyo poyambirira amandipanga recognize as a small business koma pakali pano chifukwa choti a Neef bwezi lopezekeratu ndandithandizira kuti pasa kapitolo kuzera mu ngongole imene yandipangisa ndifike pa medium enterprise imene ndikufotokozera ndi pakali pano kuti pakali pano tikusegula factory ku Lilongwe ku Lumbazi kumene tinagula malo kumene tikumanga factory yathu kuti katundu yese tizipanga kumalawi kunoko. Ndiye pamene tikumvanso kuti boma lipereka ndalama zokwanira 350 biliyoni kuzera Ministry of Finance kuti a Neef athandizikire amalawi ovutisisa amene ali nakuthekera kupangira business. Ine ndili ndi chimwemwe kwambiri kuti mwina zapezanso mwayi oti ndikathe kugula mashini osiyanasiyana amene ndingagwiritse ntchito ku factory imeneyi. Amene Yamika Kachingwe chairman wa Tuyamizi amene akukamba kuti anali small business wachita graduate panopo ndi medium business kudzera ku Neef zikuchitika kumalawi konkuno nkhani ngongole za Neef. Komanso bwana tisanamalize ningofunanso ndilimbikisa achinyamata komanso anthu onse amalawi kuno kuti chonde tikachita mwayi kutenga ngongole zimenezi tiyeni tiyesese kukwabweza cholinga chokuti anzathu enanso achitenso mwayi komanso kwa iwo amene ali ma Thomas didimu okayikira kamene kongokhulupirira zinthu zimene akuwerenga ma social media kapena ma WhatsApp group. Tapita ninokha kuma office a Neef amene alipo okwanira 105 muzigawo zonse za dziko lino la Malawi. Ndi mmene moto zikukhalira umboni uponse pamene popo tiye ndikhale limodzi lero ndiye mumve kuchokera kukamwa kwathu amene wawo kani pomwepo. Tikupitirira kucheza ndi ena mwa Malawi amene anapindula ku ngongole ya 100 biliyoni kwacha kuno tili ndi ku Balaka Stadium kumbuyo ku ndi sound ya Skefa uyo ali pa bwaloyo ndi Mulaka Maliro amene akuimba limodzi ndi Skefa pano ndili ndi mmodzinso wina wa Malawi
amene apindulako ku Ngongole zimene za 100 billion kwacha atiuza zina lawo komanso zimene amachita nazo Ngongole zimene amatenga zimene amachita nazo phindu limene apeza kuchokera ku ndalama zimenezi. Bwana ndakulandirani poyamba mundiuza zina lako. Ine zina langa ndine Dr. Ande Nyirenda, ndine chairman wa Hala Rice Cooperative kukaronga uko. Ndife amodzi anthu amene anapindula ndi loan ya Neef. Fotokozani mmene zinakhalira ndalama zimene munatenga business zimene mapanga ndi phindu limene mwapeza inuyo ngati munthu banja lanu kudera chifukwa ndalama zimenezi. Chifukwa chimene tili pano tikufuna tione umboni kuti ndalama zagwiritsidwa ntchito mwa mtundu wanji, agwiritsa ntchito ndi ndani, ndi inu ndi amodzi amenewo. Ife Hala tinatenga 50 million. Hala Cooperative ndi cooperative imene ndi members 196. Poyambirira tisanatenge loan ya Neef ndi mavuto asachuma mu cooperative yathu kotero sitinatha kuyendesa business bwinobwino. Ndi chaka chatha ichi chatalenda Ngongole tinapezedwa kuthekera kuti tinagula mpunga wambiri wochuluka umene watipasa phindu lalikulu imene lapangisanso kuti even ma shares ma dividends athu amene timagawana pa chaka akuleso kutero mabanja ambiri ma members athu apindula kwambiri chifukwa kuti pano papeza ndalama imene ambiri mwa iwo akhala kuti ndi ndalama ija imene apindula ndi cooperative amanga agula ma fertilizer amanga manyumba ena akuthandiziraso ene anawo ma school fees. Ngati cooperative tapindulaso kuti panopa tili ndi mpunga wochuluka umene tikugulitsa chaka chonse chimene choyamba sinachitikepo mbiri ya Hala chipangidwe 2009. So tikuyamika kwambiri kuti Ngongole inabwereza yatipasa mpamba umene tizipitabe kupindula nafe panopa even chaka chinocho phindu chataliwa saso mu business takwa mpunga so ochuluka kwambiri umene ndi mpunga kuti panopa tikugulitsa chaka chonse. Kufunikira kwa mambo huu kuti lero ndi a president athu abwera panopo nkhani yake kuzachitira umboni za 100 billion. Kufunikira kwake inu ngati mmodzi wa anthu amene mwapindula mambo amene ndiofunika motani? Mambo amene ndiofunika kwambiri chifukwa no anthu amalawi ambiri moka Nkhani za Neef samazimvesesa yayo ndipo sambira macha sizotheka komano mambo amene ndi chikumbuso choti ndi chikumbuso komanso chilimbikiso chimene chititsa kuti ife monga Malawi kuti ngati Malawi tili ndi kuthekera woti tikuzopanga zinthu zathu babwinobwino komanso ndi chilimbikiso kwa ena amene amakayika ndiye mambo amene wathandizazo kukhala ngati umboni kuna kuti Neef isinkha makamwa yayo komano zochitikadi pa ground. Mutikumbusa dzina lija pomali. Ine ndine Dr. Ande Nyirenda, chairman wa Hala Rice Cooperative kukaronga. Tikupitirira nayo program yathu kunoko ku Balaga Stadium kumene kuli mwambo wokondwerera kuti kampani ya Neef yakwanisa kukongoza ndalama zopitirira 100 billion. Tili nkati momwe kumana ndi anthu amene apindula ena mwa anthu amene apindula tinakumananso ndi gulu limene amalitcha kuti Bomfa Cooperative kukasungu. Ndili nawo amayi amene akuchokera kumene koko ndi madabwa kuti kodi kuno sitaona ndetaona. Ndakulandirani mayi muzitchula dzina ndiye mutiuze kuti mwambo umenewu mukukondwa nawo mwa mtundu wanji. Zikomo kwambiri. Ine dzina langa ndine Nkhani, ndine manager wa ku Bomfa Cooperative. Mwambo umenewu ifeyo ndife okondwa kwambiri chifukwa ifeyo panopa ndi amene tili pa number 1 pa Ngongole za Neef. Panopa tatenganso Ngongole ina yokwana 250 million. So pano Nkhani yomukhanga mwangu zizimusa ababa tukamba za 100 million imene munatenga panonso mukubwera ndi nkhani ya 250 million. Ndeta tuluzani kuti zikukhala bwanji iyi ya 100 inaenda bwanji ndizachitika bwanji kuti mukalowe mu 250 munene mwachidule chifukwa nkhani inja itali 100 million ija tinabweza ndeti tabweza tapangaso apply ina Ngongole nde mu June momwemo ndimene atipatsano 250 million. 250 million imene mukuti mwatenga mu June plan yake ndi yotani sopano? Plan imeneyi ife monga cooperative ya alimi kwakukulu ndikugulira mbewu kwa alimi athu komanso kwa alimi ena. Mbewu zimenezi monga mukudziwa ndi soya, sunflower, chimanga. Sunflower ayo kupatula kuti tikagulisa koma wambiri ndoti tiwonjezere kupanga mafuta athu ophikira.
Kodi program ya mafuta ija pano ikwenda bwanji? Nthawi imene ija makamba za izi ndi izi mukuyang'ana kuti mutapeza chakuti 250 imene ilowa mbali imeneyo kapena njongogulira mbewu? Iyi ndiyongogulira ma raw materials basi mbewuyo. Program ya mafuta ayo pano pati losangalala kuti katundu wina timatchula uja refinery ndi zina zotero panopa ndithu ali njira kuchokera ku China kubwera kunoko moti mu August mwakhala atafika. Kufunikira kwa mwambowu kuti president alipo pano komanso anthu onse asonkhana panopo kuphatikizapo inu amene mukumapindula ku Ngongole zimenezi ndikotani? Kufunikira kwake ndikoti wani dziko likuyenekera lidziwe kuti kuli kampani imene ya Neef imene ikufikira amabizinesi ang'ono ngati athuwa akuti mwina kumabanki olo kumalo kwina Ngongole zimenezo zosangathe kutani kutenga. Chachiwiri ndizofunikanso kuchitira umboni kuti anthu aone kuti Neefiyo si dzina chabe koma alikodi ndithu mabizinesi ang'ono alimi ngati ife amene tikupeza mwayi wotukula zochita zathu chifukwa cha Ngongole imene ya Neef. Pamene popo ndimafuna kuti mutsindike pomaliza mbali imene yoyo kuti pamakasi funso limene limabwera kuti pakukambidwa 100 billion imene yaperekedwa ndalama zimenezi zikupindula zapindulira ndani zikupindula chani?